long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Habe Pinto long live! Long live, long live! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek Langloti! Hemprek Langloti! Maiphu ke hai, pate Socheng Kosik. APHLC nangsenglo pu pen, mate puthot parjap thulo pu pen, labangso APHLC ajakong kethebom pen ajok, labangso APHLC kapaphukji aphan, 2020 aningkan pen, dak ilitum along, jasemet BJP atum, lapen ke kaprek RSS agent atum, ladak ilitum along nangkoi dun. Ongdung APHLC leader atum. Pini nangchekrong dunsi, BJP pen nangchekrong NC pini APHLC nangchekrong pen, APHLC kapaphuk dakji aphan kam klemlo. Lapen nanglitum ta lake chinilo ke. APHLC along penang an inut banghini a-leader atum pini ladak dhora nanglonglo pu pen ke latum dak pen kapit kapit saidun. Seta neli kipuji abang lahelo, APHLC kapaphukji aphan abangke BJP lapen RSS atum ke nanglitum nangman ta heman nangnelo. Un-elo nonke. Nonke APHLC along arnivang si rat atum nangkebat saidelo. Nanglitum Mundhiram, ilitum asar J I Kathar APHLC pen MP kethurdun cheng aningkan ko-an ilitum lo. 50,000. Ni, pining an ke, kedamtang MP election uran abangke ilitum along lakh 2 an ilitum along monit dotang. Lapen vangbom jina. Non, ongdung atum, contractor atum pen chenglok, sakuri klem atum pen chenglok, BJP along kedovek, kedovek atum sitame, ilitum aphan chingki tanglo non. Non kevangjilang MLA election pen chenglok, MAC election an abangke BJP along cherap un-edetlo. Contract, BJP sorkar abangke aphan contract keklembom atum, contractor atum, tangka poisa igun-e kaita. Pini arni atang, a-pocket along 1000 an atangka ave atum along. Ongdung oreng avarsai keklem atum dormaha longle. Contractor atum bill longle. Pini lahai contractor atum, ko-an an pen latum tangka poisa keram pensi latum pini contract keklem klem. Asut ko-an latum plengtanglo non, seta ruling party atum non kejapon BJP leader atum, latum aphan mathathe. Mathathedet pen ajoksi pini arni ongdung atum alongle phelang tame chejor nanglo kente contractor atum. Ongdung atum gari tame bondhok chipi nanglo kente. Halatum aphan mathathe pini arni. Lasi, non ephrang kevangjilang arni ke, jong he CM interaction program dengnon, Chief Minister interaction program le nangdeng sitame, nanglitum aphan ke rat atum non ke nangdengdetlo, nangtum aphan reject tanglo non ke. Non Karbi Anglong kaphalangno komat atumlo pulo tangte BJP atum. BJP a-government vanglo pu pen. Laso aphrang National Party atum sitame Karbi Anglong along le kachojor ke dolo. So a-system si nangklangbomlo non ta. Pini arni 18,000 sose, chiri 18,000 sose ha Dimapur kedai, Borjana constituency along solar project pu amen pen Karbi Anglong along le pini arni kachojor. Halahai a-solar project kepiji adim ke pini arni rong Karbi arong saide. Halatum aphan pini arni eviction klemsi pini dak solar akam nangkeklem. Karbi Anglong arlo solar ilitum adorkar ave, neli puji abangke. Chiri 18,000 an solar kekimji aphan longle kepiji akam ave. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong arat a-development aphan la-an kari rek pulo tangte ongdung school pine kinon. Voreng varsai pinon. Longle patta pinon.